Aon de na rudan a tha a' dèanamh a' chùrsa seo diofraichte, 's e 's gu bheil sinn a' tighinn còmhla air loidhne gu lèir, ach cuideachd gun tèid ionnsachadh a dhèanamh air làrach faisg air làimh. Tha thusa ann am Peairt, Inbhir Nis, Earra-Ghàidheal, Colaiste a Tuath an Iar is Innse Gall, no gu dearbh an seo aig an t-Sabhal. Tha cothrom agaibh a bhith ag ionnsachadh air an làrach, ach cuideachd a bhith a' tighinn ri chèile air loidhne, agus ag ionnsachadh tron lìonra air fad. A dh'aindeoin 's far a bheil thu, tha sinn an dòchas gun tig sibh a-mach aig a' cheann thall agus gur e tidsear pròbhaidh a bhios annad. 'S mi a bha toilichte nuair a bha an cothrom agam gluasad air ais dhachaigh, gum b' urrainn dhomh fuireach an seo fhèin agus an cùrsa a dhèanamh ann am Beinn na Faoghla. Tha an cùrsa mar-thà, anns na naoi seachdainean bho thòisich mi, air a bhith cho beòthail, cho soirbheachail, agus tha na bha fios agam air a bhith air a leasachadh fad a bharrachd na bha dùil agam. Aig a' cheann thall, bidh sibh deiseil, bidh sibh deiseil is deònach airson dreuchd ann am foghlam bogaidh, agus nach e sin an dreuchd as fheàrr a th' ann. Nuair a bha mise san sgoil, cha robh mi ann an clas Gàidhlig, bha mi ann an clas Beurla. Ach bha Gàidhlig agam aig an taigh agus aig mo theaghlach. So cha robh really misneachd agam gu bhith a' bruidhinn 's a' gabhail còmhradh ri duine eile. Ach tha mi a' smaointinn an cùrsa seo, bha e cho math airson na sgilean Gàidhlig agam a leasachadh. 'S a-nis tha obair agam ann an Uibhist. Tha mi an seo, so chan eil mi ag iarraidh fhàgail. Chuir mise seachad iomadach bliadhna a' sgrìobhadh son pàipearan-naidheachd. Ach ri linn gun robh an cùrsa seo ri fhaighinn anns na h-eileanan, roghnaich mi gun robh mi airson rud ùr fheuchainn. Mura biodh na cothroman sin an seo anns an eilean, cha bhithinn a' teagasg co-dhiù idir. Bha an cùrsa fìor mhath, gu h-àraidh leis gu bheil na clasaichean beagan nas lugha, tha cothrom agad eòlas a chur air a chèile agus cuideachd eòlas a chur air an teagasg, agus tha sin a' toirt cothrom dhut taic fhaighinn agus comhairle a bharrachd. Tha sàr-eòlaichean againne a' stèidheachadh an seo aig an t-Sabhal, far am faigh sibh deagh oideachadh anns na cuspairean a tha iomchaidh do dhreuchd na h-àrd-sgoile no bun-sgoile. Cha b' urrainn dhut coimhearsnachd na b' fheàrr a bhith agad na coimhearsnachd an t-Sabhail. Agus an sgioba a th' aca san t-Sabhal an-dràsta, abair sgioba làidir, leis a h-uile h-eòlas. Ma tha ùidh agad anns a' PGDE Slighe Ghàidhlig, bhiodh sinn ro thoilichte bruidhinn ribh mu dheidhinn ar slighe Ghàidhlig.